Hello, DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. March ni 16 tiang thawng kan hlat khawhmi ka rak chim lai. Tualchung thawngpang ka rak chim lai. India lei ah CDM a tuahmi palek le meithat zung rianṭuantu minung 400 leng an zaam cang. Myanmar ram ah ralkap nih uknak a lak hnu in palek le meithat zung rianṭuantu minung 400 leng cu India ram ah an zaam cang hna tiah India thawngzamh ca nih a thanh. Hi India ram ah a zaammi tam deuh hi Chinmi palek le meithat zung rianṭuan deuh an si hna i an zapi ah minung 400 leng an si cang. Hi an zaamnak hmun cu Mizoram state chung deuh ah a si i nihin tiang ah khuatekip ah chiah an si rih hna. Hi a zaammi hna cu anmah le umnak khua cio in zohkhenh an si i khuate ah an chiah rih hna. Kan unau hna harnak a tongmi paoh kan si khawh chungin bawmhchan ding hi timhcia kan si. Atu ah kanmah lei rat a duhmi zong lunglawm tein kan cohlan hna lai. Atu ahcun a rak zammi hna an humhimnak dingah mino bu nih biatak tein kan tawlrelpiak ko hna. Khuate deuh ah chiah an si i an umnak khua nih zohkhenh cio a si tiah DVC ah a chim. Myanmar ram ah ralkap nih uknak a lak hnu in Chinmi cozah zung rianṭuantu tampi CDM a lutmi an um i cu chungin palek le meithat zung rianṭuantu cu ralkap le palek nih tlaihkhih dingin an kawl lengmang hna caah atu bantukin India ram ah an zaam hi a si. A liamcia zarh ah ralkap le palek nih tlaihmi Chin Center for Peace and Reconciliation CCPR rianṭuantu Salai Thiam Bum Sang le Salai Van Ceu Thawng cu rampi limhang tlakternak sualphun upadi dal 505 A in March ni 16 ah a voikhatnak bik biaceih zung chuahpi an si tiah thawng kan theih. Hi bantukin Hakha khua duhlonak langhternak ah aa telmi minung panga zong upadi dal 505 A sualphun in tlaih ding ah nawlchuah an si i an hmanthlak zong khuachung ah tar an si. Chin ramkulh Election Commission zung rianṭuantu hna zongah ralkap le palek nih an rak tlaih hna i nihin tiang an thawngpang theih a si lo. Cun March nikhat lio ah ralkap le palek nih rak tlaihmi minung 23 chungah thlah rih lomi minung pali zong nihin tiang an thawngpang theih a si lo nain upadi dal 505 A sualphun in tazacuai ve an si tiah a chimmi zong an um. CCPR rianṭuantu pahnih cu March ni 16 ah a voikhatnak bik biaceih zung chuahpi an si cang tiah thawng kan theih. Ramchung thawngpang ka rak chim lai. Ralkap nih February nikhat ah Myanmar ram uknak a lak i March ni 16 in cun ralkap nih uknak a laknak ni 44 a tling cang. Hi ni 44 chungah ralkap uknak duhlonak langhternak cu ramchung hmunkip ah tuah cio a si i duhlonak a langhtermi hna cu ralkap le palek nih hriamhmang in mibu an ṭhek hna. Ni 44 chung palek le ralkap nih hriamhmang in mibu ṭhek ruangah a nunnak a liammi minung 170 leng an si cang. March ni 15 ramchung duhlonak langhternak ah minung 25 rak tlawm lo an nunnak a liam i aa hliammi minung tampi an um. March ni 14 Hlaingtaya duhlonak langhternak zongah minung 50 nak tlawm lo an nunnak a rak liam cang i March ni 16 zongah ralkap le palek nih mibu an ṭhek rih hna. Ramkhel ruangah thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih March ni 14 tiang cazin a lak ning ah duhlonak a langhtermi chungin ni 44 chungah ralkap le palek nih tlaihmi le tazacuaimi minung 2156 an si. Cun tlaih ding in nawlchuah a si ko nain aa thupmi minung 73 a si. Thongtlak ding in biachah cangmi minung pathum an si i thlah cangmi minung 319 an si tiah RFA nih a ṭial. Yangon ramṭhen Hlaingtaya peng cu March ni 15 ah ralkap nih uk ding in nawlchuah a si. Cuti nawlchuah a si hnu March ni 16 zing ah minung a sing leng nih Hlaingtaya an chuahtak. Hi bantuk an chuahtakmi chungah a tam bik cu nikhat hlawhmi nikhat ei in a paw aa cawmmi deuh an si. Hlaingtaya in a chuak vemi Mah Chit Cho nih Hlaingtaya um ahcun kan him ti lo timi ruahnak kan ngei. Sehzung zong an khar dih tikah rian kan ngei ti lo i khuate lei ah khuasak a ṭha deuh. Hi tluk har lio i ralkap uknak tang um ding cu a si kho lo tiah a chim. March ni 14 Hlaingtaya ah minung 50 nak tlawm lo an nunnak a liam lai tiah ruah a si nain mithmutu hna le ngaihchiat a tongmi chungkhar nih cun minung 76 renglo an thi lai tiah an chim. Hlaingtaya peng cu Myanmar ram chungah hmunkip i ṭhial in rian a ṭuanmi an tam biknak a si i minung singhra renglo khua an saknak a si tiah RFA nih a ṭial. Mandalay Sipin Committee nih ṭuanvo lak in a chuahmi Daily News thawngzamhnak ah rian a ṭuanmi minung 19 rian an phuah hna. Rian phuahmi hna hi ralkap dohkalhnak CDM a tuahmi an si. Rianphuahmi chungah thawnglatu hna, computer catialtu hna le caremhtu hna an i tel i March ni 15 thawk in rianphuah an si. Cozah he aa pehtlaimi thawngzamhnak Jemong, Myanmar Alin le MRTV ah rian a ṭuanmi minung tampi zong CDM an lut ve. Ralkap he aa pehtlaimi thawngthanhnak a simi Myaung Facebook page le YouTube zong phihpiak an si tiah DVB nih a ṭial. Ralkap le palek nih mipi thahnawnnak a um peng rihmi nih a kan lauter tiah UNGS nih a chim. Myanmar ram ah ralkap le palek nih rammi sinah thahnawnnak an tuahmi hi a fah chin lengmangmi nih thinphannak tiang a kan pek i a kan lauter ko tiah UN General Secretary Antonio nih a chim. Duhlonak a langhtermi hna thahnawn, phungning loin tlaihkhih le thongtla hna hremnak hna an tuahmi hi nuhrin covo a buar si. UN Security Council nih democracy lamthluan ah i mer ṭhan ding in tonbiaruahnak ngei u, hriamnam in mi tukvelh le thahnawn hi ngol cang u tiah nawlnak kan tuahmi ngaih duh lo le cohlan loin a um bia a si cang tiah UN General Secretary Antonio nih a chim. Hi kong ah ramkip nih i bawm in Myanmar ralkap an thil tuahsernak hi an ngol zokzok khawh nakhnga kan tanṭi a herh tiah forhfialnak zong a chim. Culawng si loin UN palai kha Myanmar ram chungah luhnak nawl pek i hlathlainak tuah khawh ding zong in nawlnak a tuah tiah BBC nih a ṭial. DVC a zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. March ni 17 ah kan i tong ṭhan te hna lai.